kita harus bangun. Kita punya kampung, kita punya tanah. Jadi tidak ada itu semuanya berbeda. Semuanya kita sama, kita bersaudara. Kita adalah bangsa Indonesia. Untuk itu, mari kita jangan buang-buang waktu. Mari kita hentikan konflik. Jangan kita mau diadu domba. Kita masih ada yang kita pikirkan, satu bina anak kita ini. Ada generasi muda. Ada anak-anak SD, SMP, SMA yang butuh masa depan. Kita semua pasti akan tua. Kita pasti akan mati. Yang melanjutkan perjalanan bangsa ini adalah mereka, anak-anak kita. Papua tempat lahirmu, Papua tempat hidupmu, Indonesia negeri kita. Kita bersaudara di dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Kami mendukung perjuangan, berjuanglah untuk hidup yang lebih layak, berjuanglah atas hakmu, berjuanglah untuk jati dirimu. Yakinlah kami selalu bersamamu. Tetapi, jangan minta untuk merdeka. Jangan minta untuk berpisah dari NKRI. Karena itu akan menjadi luka yang menyakitkan di antara kita. Luka yang akan menambah kesengsaraan. Damailah Papua. Mari hentikan semua rasa permusuhan di antara kita. Mari hentikan darah yang mengalir di atas bumi yang kita pijak. Bumi yang kita cintai. Hentikan tangisan dari anak, istri, dan saudara kita yang kehilangan orang tua dan saudaranya karena permusuhan ini. Minta bangunan pemukiman dengan pemekaran baru, dengan jalan masuk. Mari sama berdiri menepuk dada untuk membangun Papua, membangun NKRI. Cukupkan darah yang mengalir di bumi Ibu Pertiwi. Jadikan itu sebagai tugu perjuangan untuk kedamaian, tugu pertanda suatu perjuangan untuk meraih hidup yang lebih layak bagi kita, bagi anak cucu kita. Saudaraku Papua, jangan hiraukan segala hasutan yang memecah belah persaudaraan kita. Jangan hiraukan hasutan orang-orang atau pihak-pihak yang tidak ingin Papua damai. Karena sesungguhnya, mereka mencari kekayaan dari segala kekacauan ini. Jangan hiraukan janji palsu dari orang-orang atau pihak-pihak yang ingin menguasai hasil bumi Papua dengan berpura-pura membantu. Sesungguhnya mereka sedang bersiap untuk menguasai bumi Papua. Dulu saya tinggal di hutan, tidak makan apa-apa, makan angin, tidur di hutan, hujan, naik turun. Baru sekarang sudah masuk di kota, sudah enak, jadi kita sudah tidak mau lagi tinggal di hutan. Saudaraku Papua, jangan takut. Kami saudara-saudaramu dari belahan bumi lainnya di NKRI siap berjuang hidup atau mati bersama TNI Polri. Untuk melawan siapa saja, negara mana saja, yang mencoba memisahkan kita. Bagimu, bagiku, bagi kita, selalu dan selamanya, NKRI harga mati. NKRI harga mati. NKRI harga mati. Indonesia! Indonesia! Indonesia!